furmagliu stiddatu. Pà fà un furmagliu stiddatu ti ci voli u furmagliu tagliatu à cubareddi, stiglioli di legnu, un feltru, i tisori è un cutter, a incodda è vechji rivisti. Taglia strisci in i vechji rivisti. Piegali parechji volti è tagliali da fanni rittanguli. Disegna una stedda cù l'aiutu di una dighjà pronta è fatta. Taglia in tutta a spissezza di a carta. Cù l'incodda, appiccica una stedda da una parti è da l'altra di ogni stigliolu. Ficca i stiglioli stiddati in i cubi di furmagliu. È avà tocca à tè!